ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الفضيلة حضرة سفر رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته الكرام وصحابته وقرابة لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا لآبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات وخصوصا رسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي ورسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ المدني وإلى رسول الشيخ البجري وإلى روح مؤلف الكتاب سيد الشيخ محمد النووي بن البنداني أن الله يدعى شام الرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم بالدين والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di malam yang mulia ini, di malam yang barakah ini, kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala ini, itu di Langgar kita ini, dalam yaitu kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita menunggu waktu salat isya, kita adakan majelis ilmu pembacaan kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah tentang cabang-cabang iman yang ditulis oleh Sayyid Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Qamiyut Tughyan. Harapan-harapan kita, mudah-mudahan semua amaliyah kita, kebaikan-kebaikan kita, apa-apa saja yang kita kerjakan, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutama sembahyang kita zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, itu semuanya diterima Allah taala. Dan juga mudah-mudahan duduk kita di sini ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ibadah dan sebagai penghapus segala dosa-dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Karena kita orang beriman ini, artinya apapun yang kita kerjakan itu mesti ada nilai yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Minimal semua amaliyah kita, ibadah-ibadah kita itu kebanyakannya Tuhan menghapus segala dosa. Menuntut ilmunya kah, silaturahimnya kah, atau kita mengabulkan hajat orang kah, itu rata-rata Allah Ta'ala memberikan ganjaran dosa kita dihapus oleh Allah Ta'ala. Kenapa? Ya supaya kita itu bersih, garing, penghapus dosa, begawi sampai bepaluh liiran, ya Allah, niat supaya jangan meminta-minta keluarga, supaya keluarga kita kayak orang juga misalnya. Itu semuanya adalah menghapus segala dosa. Bahkan ujian Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada dosa yang kada kau dihapus oleh sembahyang, kada kau dihapus oleh puasa, kada kau dihapus oleh haji. Artinya gawian yang wajib haji itu kada kau terhapus, kandal benar tuh dosanya tuh. Tapi bisa terhapus dengan lapahnya begawi. Jadi kadang-kadang kita tuh napa aja apa ngarannya nih,
biasanya aja dapat duit haji 500 sehari nih. Hari ini je umama antri lawas, kemudian pulang bubuhan nang langganan kada datang sampai nang hari panas pulang tak apa liiran. Nah, lalu kita nih sampai galau aja kita tuh kenapa maka hari ini kada dapat duit nang kayak biasa. Oh, sekalinya ada dosa nang akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang mana sembahyang pun kada kau menghapus, puasa pun kada kau menghapus, ternyata lapahnya kita berusaha itu kawa menghapus segala dosa. Nah, jadi ya tadi semua amalia-amal itu rata-rata kebanyakannya Allah Ta'ala ampuni segala dosa-dosa kita dengan kita melaksanakan suruhan Allah Ta'ala tadi. Nah, mudah-mudahan ya mulai kita sampai yang maghrib, berwirid, pengajian sampai isya, ini semua adalah menghapus dosa-dosa kita pada taat sehingga kita selamat dunia, selamat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan ialah cabang iman yang ke-60 memelihara hak dan kewajiban bakal keluarga. Sampai semalam yang ke-6 di antara kewajiban seorang suami kepada istri itu menyiapkan seorang khadim atau pembantu di dalam rumah untuk membantu istrinya mengurusi pekerjaan rumahnya seperti memasak dan mencuci pakaian anak dan keluarganya. Nah, ini ya tadi kalau kita memang ada duit, ada macam-macam ya kan, lengkap nih ya persis nang kayak orang di Arab tadi itu semalam kita jelaskan nang kayak minggu tadi itu. Artinya mun yang jakan yang ini dijalankan di wadah kita nih bisa banyak nang kada kawin. Kenapa ya banyak nang disiapakan. Ya rumah tuh sudahnya, dapur harus berisi, kulkas hibak lawan buah-buahan yang lengkap tuh bang sudah. Jadi binian itu berabah wara lagi tugasnya. Berabah apa yang hendakah aja itu aja wara nang ditawarinya. Ada lagi sudah sebab orang badataan manggawinya yang nah mun kaya itu akhirnya nang duit nang tapi ada nih kayak apa kita mencari pembantu nang gesan keperluan seorang aja kada cukup sudah. Nah, jadi lalu ulama-ulama kita di Indonesia ini lalu napa ngarannya itu memberikan keringanan lawan suami-suami nih. Artinya ya munnya kawa mencarikan pembantu alhamdulillah. Tapi nang bagusnya lagi itu si bini tadi itu jangan ngintu wara tugasnya. Nah, jangan berabah di kalambu aja tuh. Bangun juga Tuhan betetapas. Betetapas, ya kaba masak, ngurusi anak macam-macam. Sebab ya tadi tuh Bang, adat kita nih adat tuh muhakamatun. Adat ujar Nabi apa dalam kaidah tuh jadi hukum sudah. Amun sawat laki nang betetapas. Laki nang menggendong anak ya lah bawa udut pulang tetot ya. Nah, lalu pandangan orang tuh gugur. Nah, suami-suami takut istri ya. Lah kasihannya sidin ja. Bae tapas sidin ja. Nang bini mana? Sakanya nang bini ada bawiaan min PS sekalinya. Cuma bila laki membawa langsung aja mau misalnya. Nah, cuma ya tadi tuh Bang, lain adatnya kita orang Kalimantan, bukan orang Kalimantan, orang Indonesia ini binian tuh kan kayak itu. Lalu apakah mereka tuh sia-sia gawian mangganiin tadi tuh? Nah, lalu di sini ada. Tetapi salayaknya, sapantasnya bagi istri itu membantu suaminya seperti memasak. Nah, kan laki sudah datang di pasar, sudah begawi, sudah omanya nasi masakan sudah. Ya, lain ulun kulo masak aja. Dan kulo tugasnya aja. Dengar aku guru tadi aja bahaya sudah. Isok pulang kayak itu pulang. Mana baju gasan sampai yang Jumat digasan ke masjid mana nih? Nih, mana lain ulun mana pas. Pian kulo tugasnya aja. Seminggu sudah. Nang laki ini sabar. Astagfirullah, pengoler binikun aja. Sabar masih nang kayak nenek. Nah, amun sawah sabulan-bulan nang kayak itu pian. Nah, ujian nang laki aku nih sudah tohok betapa pasurangan lagi bujangan. Bemasak sudah biasa juga. Aku nih bukan kada masak bisa, hai. Aku nih jadi bebini ini supaya aku ringan sudah. Supaya jangan aku lagi mau ikan bisa kalau. Ya tapi lain tugas ulun ya weh. Membahas pulang ya. Tapas kada hakon juga misalnya.
Nah ya nangga kita tuh masuk surga tuh ngalih, modalnya ada di rumah sudahan. Inya walaupun lain tugas seorang ya kah, tapi ada nilai-nilai ganjaran-ganjaran yang dijanjikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bagi bibinian yang hakon batatapas tadi teh, hakon bemasak, hakon pangarannya menggaduh anak itu. Ya makanya jauhlun ku kita orang-orang Indonesia ini banyak nang bakaramat, banyak bakarumut pang bakaramat. Kadang nang pangolernya tuh kadang nawan binian bahari tuh kadang yang pangolernya wahini warayo betagih mesin cuci, betagih na pangarnya kumpur gas. Mun dulu nah ya bedapur aja sampai latat bulu hidung belampu ya kan kayak itu ha. Ya sabak haramat juga ya. Nah dahulu Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha telah di kitabna ulama Sayyidatuna Aisyah nih kan pernah juga mengaluh lawan Nabi nih han. Nabi ini kan mengawinakan Siti Fatimah nih, anak Nabi lain Siti Aisyah lain Fatimah, anak Nabi kita Sayyidatuna Fatimah nih lawan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ini kan ada sugih kada orang biasa aja. Kadang-kadang mau ambil upah apa mencibuhan banyurang karena diberi orang kurma kayak itu aja no. Gadi kada lain uban saudagar tuh lain tuh. Nah kadang-kadang ada lebihan beriakan lawan oleh Nabi kita antar kisan binikam jar di rumah nih. Lalu Nabi SAW ini pian bailang ke rumah Siti Fatimah nih, bailang yang mailangi anak nih. Waktu itu Sayyidatuna Fatimah ini menggiling gandum dengan batu panggilingan. Dahulu tuh ada ngaranya kisaran. Nah bukan pinang tuha-tuha tahun nang kisaran tuh nah orang mamabrik benih. Nah kayak itu lah nah ini dari lagi bang sudah krek nah yang lo beutut bini nah aja nah mengisar sampai benih itu jadi beres kini nanti. Nah di zaman Nabi nang kayak itu tuh sambil menangis Siti Fatimah nih nah kelapahan. Lalu Nabi Assalamualaikum ya Nabi, Waalaikumsalam ya. Sambil menangis napa teh Nabi maka menangis nih. Lapah ya bahaya ulun jadi nabi ini mana anak mana ini macam-macam. Jakanya napian suruh pang Sayyidina Ali itu nah laki ulun tuh nah cariakan pembantu supaya ulun ni kawah aja santai lagi sudah ada banyak gawian yang kayak ini macam-macam barang yang jadi napakah cariakan pembantu. Jeung Nabi kan melapah napa garang nina menggiling benih nina beres ni lapah benar. Lalu jeung Nabi kita, wahai panggilingan, berputarlah olehmu sendirinya. Batu tadi itu krok berputar. Ayo ujan Nabi buati, nama beres nama buati lagi, buati situ. Buati. Nah, berputar terus habis beres Siti Fatimah sudah. Artinya gandumnya nih. Ayo ujan Nabi, mana lagi? Ada lagi dibuati. Tampul berputar nih nah. Habis sudah ya Rasulullah. Stop ujan Nabi kita. Lalu berstop tadi nih. Jadi ujarna pengarannya ujian Nabi nih jakanya kusuruh sampai hari kiamat menggiling seluruh barih gandum-gandum bares-bares nang di seluruh Indonesia di seluruh dunia nih kusuruh aja berputar surangan sampai hari kiamat mau aja maasiyah cuma aja Nabi kita amun kusuruh ini berputar surangannya nih ikam mana lagi dapat pahala lagi mana lagi mgesan ikam lagi. Lalu ujian Nabi kita kusur stop ini supaya ikam tuh dapat pahala. Dosa-dosa ikam diampuni Allah. Derajat ikam diangkat oleh Allah Ta'ala. Lalu ujian Nabi kita ini memasani lawan anak Nabi nih. Ya Fatimah, ayyumam ra'atin tahanat li zawjiha wa auladiha illa kataballahu ta'ala laha bikulli habbatin minal qamhi hasanatan. Wa maha anha sayi'atan wa rufi'alaha wa rafa'alaha darajatan. Hai Fatimah ya Nabi, siapa saja perempuan-perempuan yang menggiling gandumnya nih. Mana ada bibinya menggiling gandum laki ya membawa ke pabrik ya Allah. Bemasak lah paling kada ya Allah, bemasak nih hakun bini bemasak nih mau udak beres. Nah kalau sama menggiling lagi bemasak aja. Bemasak mau nih untuk suami dan anak-anaknya aja Nabi kecuali menulis oleh Allah Ta'ala baginya dengan setiap biji gandum teh biji baras jika kita wahine sabuting baras sabuting kebajikan ditulis Allah
dan dihapus satu kesalahan dan diangkat satu derajat. Setiap biji-biji baras nang kita masaki nampian udak basuh-basuh tadi itu lalu dimasakakan ke kompor gas atau dibuat ke rice cooker ke panci kah, Tuhan manukari lapah kita udak baras sampai masak tadi itu kada beborong, kada tunggal bijian. Seapa baras kita, itu dosa kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Koler aja masak sekalinya imbah ini ya kalau jual aja pancinya itu sudah, jangan pancinya dijual, urangnya dihurupakan. Merupakan yang terbaik ya Allah. Mbah, oh ya Allah, bemasak ada upahnya. Tuhan memberi ini itu paluhan, makanya jalan orang-orang dulu itu menuntut ilmu, di binian bahari itu lah menuntut ilmu lalu mengamalkan pulang. Napa aja banyak nukar kompor gas kah? Kerusa gana ada aja gana banyak aja, nyaman banyak pahalanya jangan. Wah ini belum kawin betatar sudah nah, ini abahnya nah. Ini yang lah sebelum pian kawin penuhi yang ada di tulisan ini nah. Yang daftar isi ada situ, ranjang, spring bed, lamari, apa ngarannya itu, nang pangan jati, ya Allah. Kemudian pulang kompor gas segalanya ini dalam mesin cuci, hibak rumah tangga sudah. Ya tadi mbah kawin, ya Allah mbah kawin tadi mana bini kada kelihatan di dapur kada kelihatan, bayar tapas kada kelihatan. HP harganya 5 juta pulang nah, tertawa sorangan kayak wong gigilean wah di kalambu barabana. Bawiaan wara lagi sudah. Mana kita hendak pahalanya tadi nah kita ini kan hendak mau surga kalau kisahnya hendak laki mau surga bini mau surga si laki mau surga inya dengan caranya berusaha sudah dahulu yang lagi belum kawin nih si laki nih baju buat ke dalam rambutnya mining beris 2 bungkus habis agak bini tadi teh sampai tak kawin nih ya Allah imba sudah kawin ujar nang bintuha ayo sudah kawin tuh banu bisa ikam aja lagi anak kone dia pakai ikam kah ya begawi lah ini ya nang bejual pentol ya lah bejual sayur bejual apa lagi tetot ya man karman ya paksa mau dia paman Jawa kah paman pintol kah paman sayur kah ada lagi gengsinya tuh ada lagi sudah nang awak hirang tadi nang putih tadi ya hirang. Tapi dengan awaknya hirang tadi itu menandakannya begawi ya bertanggung jawab nih kayak nabian muninya napa ngarannya nih amun sudah nang kita nih sampai masa umur kita habis lakina masuk surga beputih aja kina dalam surga kina gak ada lagi orang hirang dalam surga tuh bebungas pada tahan binika mana aja di dalam surga tahu aja malah belum datang apa lagi bini kunin aja mudahan datang jar sakalnya bini sedikit amal apa munang bemasak koler tadi betapa sekadar hakon laki banyak amalnya nah ya Allah siang malam begawi macam-macam kada bulik kamu kada buat duit pokoknya harus laris harus macam-macam sebab keperluan banyak di rumah tangga alhamdulillah rumah tak tukar kendaraan tak tukar sudah anak sekolahan kan mencari duit nih udah terpenuhi upahnya kena di akhirat kena masuk surga sekalinya. Mana bini kam je malaikat nih belum ada nih tahu lagi belum datang lagi aja sekalinya modal sedikitannya nih betimbang situ orang saben hari laki tadi sudah bila di lagi dalam dunia nih bila bawa duit sedikit mengancang pinggang mana duit bila kada duit terus naik ke rumah tuh guring dilanggar aja putar AC situ sudah seorang kada banyak beramal menyuruh anak aja kada suah membesui anak pempres pakai betis nah jauh betis bertangan dah akun aduh jijin dah ulan dan bersih ulan ya pakai betis nah aja behari kita ulan tahu lah nah aja betis kada akun aja nih ini nih dia akan kaburit anak apa beguris burit anak kuku panjang namun amun lalakian kadang-kadang bisa kayak itu amun bibinian mun kada bisa bersih anak iya di rumah astagfirullah dikira sudah dibersih tadi teh ayam tuh nah ulun dah akun jijik ulun dah akun bersih hijar si bini tadi nih karing tahi ayam tadi sudah panguler baamal kada
Bemasak ada hakon, pembantu barataan babysitter menyusui aja, bela menyusui, nah ini satitik 10.000 lah ajar. Sampai kanyang 100 bayar, paksa laki mandak harga 100 di hadapan ranjang nah. Masuk surga laki tadi tenang bini tenang. Ya Allah, han. Tapi kada ada pangbinian kayak itu tuh kisah aja tuh ya lah. Punya ada terlalu benar ya lah. Terlalu ini kisah aja ya Allah, han. Kisah aja tuh. Nah, bujuran apabila kita nang binang ini kada bisa mencari-cari surga di rumah, ya Allah, bila kada mencari-cari nih surganya nih, si laki nang ini mun bertanggung jawab aja pian selamatnya nih. Tapi sah kita di dunia aja dua laki bini, di akhirat ambil orang laki kita. Jadi bidadari, jadi bidadari nih dalam hadis lah. Nabi kita nih bila laki nih dizalimi oleh bini di rumah, di sari kita harus padanya bertanggung jawab. Ujar si bidadari, ya Allah kasihannya capati mati aja sudah namana ke aku kami pulang tu bini tu lakiku jadi bidadari tu laki kami sudah capati ya Allah nah pertemukan kami. Yang kadalos lakinya mati itu. Bidadari berdoa sudah kami aja ampunnya. Kada usah lagi bebini itu. Pian tak pisah kina. Tak pisah kina apa hamba sudah meninggal dunia kami ambil jebuan bidadari. Nah nanti jadi pahalanya. Jadi surga kita tuh masing-masing Tuhan mau ulahkan. Laki di luar surganya, bini di rumah. Di rumah aja. Ini bermasak aja kan pian 3 kali sehari nih. Berapa baras? Berapa kita siangnya pulang? Nah itu derajat diangkat Allah, kebaikan ditulis Tuhan, dosa dihapus Allah. Nah, kemudian lagi ya Fatimah ya Nabi, ini kita sini nah. Ya Fatimah ya Nabi. Nabi mah di Siti Fatimah, anak Nabi nih kan, apalagi kita lang orang biasa nih. Anak Nabi Siti Fatimah ini kan pasti masuk surga sudah. Nah, tapi tetap dinasihati oleh Nabi kita supaya jangan pengoler. Ya Fatimah, ayyuma mar'atin arakat inda tahiniha li zaujiha illa ja'alallahu bainahu wa bainan nar sab'a khanadiqa. Fatimah ya Nabi, siapa saja binian-binian, perempuan-perempuan nang tapaloh keringatan ketika manggiling gendom nih. Mengurusi rumah tangga tapaloh ya Allah. Kadibis kipas angin laki nih. Tapaloh liiran mau urus rumah tangga, bapiannya bemasak, basa sabun aja. Tapaloh nih. Untuk nih memasakakan gasan keluarga nih. Kecuali ujar Allah Ta'ala, ujar Nabi ini, kecuali Allah Ta'ala jadikan antaranya dan antara api neraka itu sebanyak 7 lubang. Artinya kita dihalat antara kita lawan neraka itu 7 jurang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hanya neraka di sana. Jauh benar lagi. Jauh benar antara kita lawan neraka itu. Panasnya aja ada orang ahli neraka itu aja 500 tahun lagi sampai ke dalam neraka sudah kepanasan sudah panasnya aja. Itu menerakanya mana jauh lagi. Nah, kalau kita itu bakar ringat ya Allah tapalul iran nih mau urusi rumah tangga bibinian khususnya ya Allah. Nah, kaina Allah Ta'ala jadiakan antara kita lawan neraka itu pahalatannya 7 macam. Nah, dinding-dinding itu mana nerakanya ada jauh lagi nah, jauh lagi benar. Artinya apa ya? Pacangan masuk surga. Dijauhkan Tuhan daripada api neraka. Panasnya aja ada. Kenapa ya? Jauh benar pahalatannya banyak benar lagi. Nah, ini mun kita sampai tapaloh-paloh nihan. Nah, kadang-kadang kan kada soal paloh ampih di begawi sudah hanya sekali betata. Hanya sabuting membilas dah ya panat tangan ulun ya. Oh abahnya itu nah sisanya pian ya. Hanya sabuting membilas sudah sisanya pian ya. Dikira sisanya tuh sedikit sekalinya banyak lagi. Pantangan ulun kan lembut lagi aja. Nah, jadi nak itu pang sudah. Iya kan? Itu bang sudah Nabi ini malah jari anak sidin nih. Ya Fatimah ya Nabi. Mun pian-pian nih, kan ini jangan tersinggung lah. Pian Tuhan ini nyata kada sudah. Ini nang panguler nang disambat nih lah. Kainan gisan anak cucu ya kalau nah anak kita kadang-kadang. Bahaya laki ulun nyuruh ulun tarus ya bahaya tapas tarus aja. Kena aku mamainya aja abahnya bungol juga sekalinya.
Nelpon lawan binanto ya kalau ikam kawin tuh niatnya menyakiti anakku kah, menzalimi kah, kadinya disuruh bayar tapas kada, anakku tuh disuruh nyaman, makanya kok kawin lawan nikam, jangan sampai anakku tuh sakit hidup lawan nikam tuh jauh, mancam lawan binanto pulang. Ini kuliah aku danga-danga bayar tapas segelanya anakku, bayar segala bemasak di rumah, nyalin pembantu, ya, dimamainnya sekalinya, abahnya bungolan jangan. Nah kada kayak itu kada, seharusnya anak kita dipadahi, ya kalau dipadahi, nah wujud nak ikam jangan bada-bada bahaja, nah, udah bakal akal lah sudah. Ayo hamun lagi bujangan dulu ikam di rumah, mama ikam nang bayar tapas, tuh kakak ikam nang bayar tapas, wah ini ikam sudah kawin sudah ikam sudah belajar. Abah nih kada sayangon ulunnya, abah kada mendukungnya, siapa nang didukung lagi ya Allah. Ini pahalanya nih nah, kan dulu lain kisahnya sudah. Wahai Fatimah Nabi, siapa saja perempuan yang meminyaki kepala anaknya dan menyisiri rambut mereka dan menyucikan pakaian mereka, ya gawian kita nih, gawian orang Indonesia nih yang kalau anak ini nih. Dan ini hadis Nabi ada dalam kitab Uqudul Jain, ada bukan pondokan tahu benar. Jadi Nabi kita siapa aja bibinian nang meminyaki rambut, nah anak nih. Ini rambut anak bilang kayak yang sesapu, ya kebakaran rambutnya bangun guring liur besi ada segalanya sini. Umanya tahu aja sudah bau pengantinan mandi kada. Nah minyaki dulu. Nah, kemudian apa namanya sisiri rambutnya, bajunya ditapasakan. Kecuali Nabi Allah tulis baginya pahala memberi makan 1000 orang kelaparan dan memberi pakaian 1000 orang telanjang. Artinya kita menyuruh anak nih membajuinya itu sama bersedekah kita. Kada tanggung-tanggung Nabi menyambatakan 1000 orang nang kalalaparan. Artinya lain desa buju orang parlo kita bari gana-bana pahalanya tuh. Seperti memberi pakaian 1000 orang nang kada besi baju. Nah, jadi luar biasa, makanya jalan tadi tuh orang dahulu tuh mengamalkan sehingga ya tadi juga banyak pian orang ini paninian dulu di kampung telah umur berapa 90, umur berapa 80 tahun. Padahal ya ibadah sidin tuh ada banyak juga kayak kita biasa cuma besi anak 12. Besi anak 7, kada ada nang berdua bertiga tuh kada ada. Orang paling kada setengah lusin. Ini hanya anak berdua. Jangan lagi lah nih terakhir sudah. KB kita keluarga berencana. Ada Jepang 12 KB juga keluarga besar. Cukup aja sudah. Nigan belum tentu pian tah ragu segini. Lapah tahu lah anak macam-macam mana. Nah, akhirnya 2 tadi itu. Kayaknya sudah genalan anak kita nang berdua tadi, saikongnya di rantau, saikongnya di Barabai. Ya, jadi bila nang datang kalau ada anak nang di Barabai, jadi jangan anak di Barabai, jangan lawas mai, tuh kakak pulang di rantau, datangi pulang aja. Hanya 3 hari hilang diusir anak sudah. Tapi bila nyaba anak banyak pelarian yang lah ketamban, kanjir, yang ke Palangka tuh lah. Siapa nang dihilangi pian tuh nih? Anakku aja sidin. Di Malaysia anak cukup ada juga berdua aja. Begawi di DPR aja, apa jual kacang. Dikira di DPR, DPR-nya berjual kacang di DPR situ tuh misalnya. Nah, anakku dia macam-macam. Nah, jadi kenapa sabar orang dahulu tuh. Banyak hadis-hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang memadahkan bahwasanya pahalanya ganal, intinya membantu kalau membantu gawian di rumah tadi itu ya Allah. Nah, walaupun itu lain tugas kewajiban inya, tapi pian bila bini tuh hakun bemasak, baik tapas rajin. Nah nyata apa ya? Laki sayang tuh ya sudah. Laki sayang. Apalagi jaka bersaing lawan acil jablay nang nasi kuning nih lawan bini seorang. Nyaman masakan biniku juga aja, nah makinnya lagi bisa. Ini yang hintalo aja kada bu iya. Ya Allah, kada rasanya hintalo. Mie kada ingat membuat bumbunya, kada nyaman benar hari pagi hintalo, siang mie goreng, malam hintalo pulang. Jadi laki tadi bila behira mie itu pang keluar.
Kalau hintalo. Nah, kada bisi kelebihan belajar, memasak macam-macam ya kan, supaya laki ini betah di rumah, kada tapi ka warung lagi sudah, mun ka warung tuh darurat. Nah, kenapa ya di rumah nyaman aja juga. Nah, kemudian kita baca kitabnya. Apalagi di daerah kita ini sudah menjadi adat bahwa perempuan itu tugasnya mengurusi pekerjaan rumah tangga seperti memasak dan mencuci, dan tidak teradat. Kadat jadi adat seorang suami yang mengerjakan tugas di dapur itu. Bahkan menang jemuran di luar pada rumah ya, kalau nah jemu gayong laluan orang nih, nah jena laki bayat apa, nah menjamu bilas. Mana binian pak aja, bini pian mana apa aja, ada aja di anu aja tuh di rumah aja. Iya kaja, orang lalu gerunu mana berdua nih, siannya latih sidin ya. Nang di jamur lain salawar laki ada, salawar bini ha bulan, dastar, kutang dijamuri, nah aja gentung. Misalnya Tuhan, laki ini kada bermuha lagi sudah, hilang muhanya, jaka hidung dia kau dia di belakang aja lagi sudah. Ulun rajin lah bila perjalanan, jadi jamannya bawa anak perjalanan ya, jangan sekali-kali bawa anaknya dah. Jadi membawa anak di muka nih, bawa kursian tuh masih aman kan, tapi sama nu. Tapi mun ada pian lelakian bawa anak begindungan, nah aja, gendungan anak kayak ini, asa anu benar aja, koma ketahuan benar nah aja. Biasanya binian kayak ini nih. Jadi kita malah astagfirullah aja kita. Ini ketahuan benar nih membibini orangnya nih. Mana bininya kan bininya berjualan, nang laki buat anak je lah. Jadi jago itu ketahuan benar itu nang kita nih yang mudah nang dihulwakan bini itu, walaupun ada gini ya. Ini kan masih biasa saja atau kita gendong ya. Mun bawa gendongan nang biasanya. Jadi mungkin nang bini sini nah ini Bang nah jaretakan nah kayak ini caranya menggendong. Jalan kayak Yasinan. Nang laki tadi nih anak kwek ya, diam. Kada terima bibinian ya, kalau misalkan ya ada aja ulun melihat nang kayak itu tuh begendongan. Kada bisa ya ngalih kalau laki ini membawa kada bisa. Jadi nang bini ya menjaretakan gina pakai ini jangan cepat pian membawa aja. Mau susu sabuting gina, susu udut sabuting aja. Jadi nang melihat nih, nah astagfirullah jurang aja. Kan jadi adat kalau ngintolin adat kita nang laki nang nyusi anak. Diam. Mamamu mana mamai kamu jurang aja. Mana mamamu ada daya ajar. Laki ini boleh sudah nang pukul waragi, wah menangis nah. Akhirnya ya nang imbajan. Mun sawat 2-3 kali menyuruh bah nang lagi bermamai jakat tahu kada kawin nikah aku aja banyak enak akon ya. Cuma lakinya sabar aja ya kan, sabar aja tuh. Jadi ya tadi sekali-kali bisa aja laki nang kayak itu tuh, jangan mantang-mantang laki hakun terus laki harus disuruh membawa, mantang-mantang laki bermasak laki harus bermasak. Pian nyaman kalau bermasak jauh kada nyaman kae jung kada nyaman pian jagen ya harau laki terus nak ke dapur nah. Itu korakan destar lagi sudah laki tadi itu sudah. Ya ada binian tapi yang kayak itu mantang-mantang laki pahakunan atau disuruhnya terus. Orang pengen ingat laki ini kan tugasnya nih itu tugas ikam sebenarnya lain laki itu. Nah ya apalagi ini laki ini sudah di pasar, sudah ya sudah begawi, sudah. Bah itu ngarannya banyak banget laki dapat pahala ngarannya. Nah, itu. Ya tadi amun kita kayak itu terus lah binian ya, tapi ini lain pian bang binian di berabai di kandangan. Artinya apa ya kayaknya tak pisah. Amun masuk surga juga nang laki nih lah, nang laki mau surga nih, nang bini mau surga juga, tapi amal kadanya banyak, kada seimbang, tak pisah kena. Laki tinggi derajat nih kada kawa kita mah apa ngarannya mambili bini nih, bini kada sampai amalannya ke situ lagi. Jadi mau hendak sama-sama tuh kita yang lah buju-buju lah pian hendak sama-sama dalam akun dalam surga, da bantu ulun supaya samalan pian juga sama-sama kita kalanggar bujur-bujur pian memasak ulun ini pian begawi ulun ini macam-macam. Jadi sama-sama kita berdoa gitu ya Allah nah sama akan aku dalam surga kita. Akhirnya dunia akhirat sama-sama. Nah, amun lah bininya rajin bebalikannya pulang lagi pangular kita pisah tadi itu. Laki nah baterai taruh si talinya lah.
ada tahun makan masakan sudah nasi nah bulik nah ini sama nih nah bulik kita aja begawe kada bahan bini nukar sayur bayar 5.000 jadi jangan tukang sayur ini kada pae kada buah aja 30 laki pian semalam ambil rokok 2 bungkus aja nah, bini juga membayari sekalinya nah ini terpisah kena kita amun masuk surga juga terpisah kena mun masuk neraka innalillah sudah kada pacangan berkumpul lagi sudah imbah kita meninggal dunia terpisah sudah nah, ya itu kadang-kadang tuh orang kematian tuh ayo jentong nang pemandian mana keluarganya mana bininya mana lakinya ini natampulun nah terakhir nah dibukakan muhana nah dibukakan ayo hana melihat ini terakhir sudah maksudnya mun nya kada betamuan terakhir tuh amunnya kini betimbang kan manusia ribuan kini bukan ribuan miliaran nih mana kita tahu bini kita lagi anak kita tadi tuh kecuali jika kita ya Allah mana bini ulun mana ya Allah nah ya Tuhan binimu tuh di sana dalam neraka misalnya dah sudah terakhir bang apabila betamuan terakhirnya ya tadi waktu kita mati tadi tuh nah roh tuh bersuara aja jangan dibawa dulu aku jangan dikuburakan dulu aku hanya melihat lakiku jangan nang meninggal misalnya laki aku melihat biniku melihat anakku hanya melihat pamanku ini aku mungkin ini terakhir bertamuan nah itu sudah tapi bila ini sama-sama amalnya banyak lakinya banyak keluarga banyak tak kumpul kita dalam surga ya kalau hendak kita tuh dunia akhirat gitu pang nah habis sudah. Nah jadi bahkan bisa menjadi aib bagi sebagian orang. Nah, jadi laki begawi, laki di dapur, laki beda tapas ini bisa jadi aib. Nah, jadi aib itu artinya ya tadi sambat orang bini wani atau padahal laki kadewan bini kan aib ngarannya itu. Dan termasuk kewajiban suami juga mengajarkan istrinya akan ilmu agama. Nah nih, nah, jadi laki inilah wajib malah jadi bini ilmu seperti ilmu tauhid, fikih, tasawuf dan mengajari cara mandi junub, haid, nifas, berwudu, sembahyang dan lain-lain. Maka jika suaminya mampu mengajari istrinya langsung maka itu lebih afdal. Nah, mun bisi laki alim ya Allah, laki guru misalnya, nah nyaman. Ya, tapi ya tadi itu bang kadang-kadang bini ini kadang dilajari guru laki nih guru nih bila laki memadahi ada anu udang di balik batu nih melajari nih jan memadahi ulun supaya ulun ma'asil lo jadinya tapi mau guru lainnya pun belajar nah sama anak itu juga kadang-kadang kita mau abahnya melajari sini nah paling sejak belajar ikra tuh setengah lembar ampihnya sudah dah ya kita hendak mengarasi anak seorang juga bini seorang juga misalnya nah tapi bila berguru orang lain kuatnya awetnya udah kita salahkan orang lain aja mungkin kita kada kawal lagi lain kayak bahari juga anak-anak orang bahari ini alimnya itu di tangan abahnya nang melajari mun ini kita anak kita nih dilajari kada mau lagi nya tapi nya aku nemun sekolah aku naiknya di lainnya nah lalu tetapi jika suaminya lemah dari mengajari istrinya nah bini laki ini kada bisa melajari nih. Maka tidak boleh suaminya melarang istrinya keluar rumah untuk belajar segala kewajiban baginya. Nah amun kita nih kada bisa melajari bini atau bisa juga cuma kita kada sanggup juga kada kawa juga waktu macam-macam begawi ini macam-macam udah ujar kita tuh nah ada guru di Langgar tuh nah tuh ada guru pengajian situ tuh nah ayo yang akan datangi kada apa lah ulun belajar kada apa sangui duit kalau perlu bawa duit nah guys kalau orang bersumbangan kah kalau orang bercilingan kan apakah misalnya kada boleh laki melarang bini belajaran terutama ilmu nang wajib ya kalau ilmu tauhid ilmu fikih ilmu tasawuf nah, masalah mandi wajib nah itu jadi untungnya tuh kadang-kadang kita tuh ini di binian tuh ada di yasinan gurunya sudah ya kah atau di manakah amun bini kada belajar lalu jahilnya misalnya laki kada melajari juga ya lalu sembahyangnya kada sah misalnya nang berdosa tuh lakinya nah itu mau kada mau kita tapi kita di Kalimantan ini lah banyak guru sudah yang kalau ada aja pengajian sudah tinggal seorang aja hakun kadanya lagi sudah ya kan pengajian ibu-ibu banyak guru-guru nang mulah majelis taklim nang lakian binian nah sebelum bila hari anu lakian bila hari binian itu sudah banyak juga sudah seorang aja lagi
atau mun koler jo mengaji wah ini apa nih, buka HP YouTube, buka guru si Ano, Ustadz si Ano. Nah, tapi hati-hati juga bang, minta buka kalau lain nungguin kita Tuhan, lain nang nongol misalnya nang apa ya cai kita tadi lain sudah. Nah kalau saya cium tangan abah lagi sudah bid'ah, cium tangan itu aja nah ya sudah dosa lagi jika namun sudah mati ya sudah, kalau dosa lagi nang meninggal hari udah sampai juga pahalanya aja tak bukan nang cara manang nubuhannya tadi itu harus ada lagi mahaul kuitan sudah empih sudah 2 kali aja mahaul hari nang ketiga ada di haulinya sudah wan kuitan bang Assalamualaikum aja 7 lagi sudah bah belum aja lajin ada hulu nah wah ulun bahan tolak balah nah enggak ada lagi sudah makhluk juga gurunya apa sujud on makhluk Allah nang sujud tuh mun Ustaz bang sama aja guru kah siapakah manusia juga nang sujud itu on Allah ya kita ada deh bang lampa guru sujud kayak orang Jepang nang itu ada juga nang kayak itu tuh masa kada kita menghormati aja nah karena ini perguruan kita, karena ini abah kita, karena ini mama kita, karena ini orang nang tatuha lalu kita nah cium tangan hormat artinya tuh kira-kira di zaman Nabi kayak itulah Nabi kita itu dalam hadis itulah imbah sembahyang si Den imbah sembahyang nih tuntung sembahyang para sahabatnya langsung berebut bukan hanya tangan Nabi aja semua awak Nabi tuh jadi ada nang ada sampat ikan menjapai tangan Nabi kata dia ini aku menjapai tangan ikan barang nah saking anunya Tuhan dahulu tuh di zaman Nabi tuh nah jadi itu nah pengarannya adat kita orang-orang nang bahari tuh nang kayak itu tuh lah mun ada guru nang melajarakan jangan lagi ini nah itu kita jangan sampai berguru tak salah tuh cari ilmu nang supaya kita itu bertambah takutan lawan Allah Ta'ala. Terus kemudian adapun di antara kewajiban seorang suami kepada anak-anaknya yaitu menjaganya dan merawatnya dengan penuh kasih sayang dan mendidiknya dengan pelajaran yang baik dan berguna bagi masa tuanya nanti. Cari sakulahan nang belajar akhlak, cari sakulahan nang mendidik anak kita kayak apa supaya nya tuh beradab. Ya Allah, al ilmu apa? Al adabu fauqal ilmi ujar ulama. Adab itu di atas ilmu. Jadi adab lan seorang dahulu nyata dulu. Orang tuh lah biasanya lah lagi belum sakulah wani lan kuitan. Kemudian pulang duit abah bepada 1.000, soalnya 5.000 mah ambil. Bepada anu lu ambil 100 aja, 100 hilang duit abah. Betuyul di rumah. Tuyulnya ada orang lain ya anak seorang doang sudah misalnya. Nah, bila disariki mencelengnya, apa piannya? Nah abahnya langsung betunduk langsung. Ada kalau dimamai lagi sudah. Wah ini keanakan beli dimamainya melawan. Kadang-kadang beli dimamai kaburnya pada rumah, musing abahnya, nah kuitannya menangis karena anak lari pada rumah. Nah macam-macam ini sudah. Nah jadi cari pendidikan yang utama malah jadi adab dahulu. Supaya inya ini kayak apa? Kuitannya ikam tuh kuitan ikam tuh nah tuh mama ikam nang melahirkan nih mama tuh nang melahirkan ikam tuh mama ikam tuh 9 bulan ini di sampai anak tadi tuh ulun banyak dosa lon mama aja menangis tatamu mamanya kina uncum mai tangan umanya kina ada uni laginya sudah. Kalau kami di pesantren tuh pian dilajarakan tuh bila sudah santri baru nih datangan ya kalau nang ditatar tuh kuitannya dulu ke mama ikam bagian apa abah ikam bagian apa abah bagai pedagang. Jadi kita matiakan dulu nya nih, matiakan nafsunya. Jadi artinya abah ikan pedagang karena apa gawian? Kada ada yang nyamannya. Bagian orang pedagang amas nang biasa tuh. Jual kaje, jual kabo. Jam 10 sudah hari sudah jual ke amas ya. Bayar siwa toko berapa? Kita harus makan. Orang menyangka bermobil sugih, padahal belum payo lagi amas lagi sudah. Jangan abaikan melapah mencari duit. Lalu kan berjual sayur, nah layu bayam, iwak haruan karas kajong sudah, kada payu-payu lagi. Kena bila sampai sebulan, bah kirimi duit, bah ini bah ma ini mah, mamamu joko anak belanja kada jadi, abaikan kada jadi demi ikam nih bang sudah. Jadi lalu akhirnya anaknya bila datang kuitannya, mama aja, mah aja kuitannya untungnya. Saumuran gue kada sudah dicium anakku lagi tanganku nih aja hanya rinya masuk sini aja itu
Namun sudah lawan kuitannya tunduk sudah peguruan pulang. Nah itu jadi adabnya dulu kita anu dulu. Nah, ini pian ya tadi dia bang mau mamai kuitan mau ada salah didik. Nih didikakan anak dulu. Maka jelaslah guru yang pertama yang mengajarinya adalah kedua orang tuanya sendiri, terutama adalah ibunya. Nah kuitan bini nih itu yang paling banyak lawan anak terkumpul. Maka mama nih sebagai istri nih ini muntung dijaga, jangan sambatan bungol tambuk calutak anak dasar anak sintingnya, jangan itu tuh. Kuitan bini nih jangan kasar muntung, karena anak kitanya pahapalannya goblok ya anak. Cuy, di mana belajar? Mama kalau nyambat semalam goblok ya. Han. Ikam dasar anak bungulannya ini aja. Jadi anak nih hafal bungol jinya. Kini nyambat kakaknya, bungol kakaknya aja. Tampar kakaknya. Napa aja menangis adeng nih? Untuk kakak nampar ulun napa aja ikam nampar adeng sambatnya ku bungol mah aja. Padahal ini tuh bungol kan kada tahu artinya. Cuma nyarancak menyambat mamanya menyebut bungol. Jadi si kakaknya paham. Tak tamparnya bungol ikam aja goblok nih aja jadi si adingnya nih tak tampar anak kakaknya nangis napa jumanya menampar ikam aja ulun sempatnya bungol mah aja. Nah, si anak neng ininya kada tahu bungol itu apa artinya, ada tahunya cuma si mamanya rancak menyebut bungol tambuk lilin nah pulang. Nah jadi kuitan nih lah, kuitan bini terutama besi anak nih jaga muntung, sabar aja sabar muntung dijagai, apalagi jadi ulama muntung binian ini pangabulan berdoa apa nang disambatnya kabul. Bada kalau kisah tuh siapa nang di Makkah imam siapa nang harato Syekh Abdurrahman Sudais nang menangis bulan Ramadan. Imam Sudais ini kan harat di Makkah tuh itu bahari mamanya ini berjualan wadai berjualan oh ya orang biasa lah berjualan. Sudah siap dijual, sekalinya si anaknya nang ini mahambur pasir, tawaknya, habis dicipir bepasir, kan kalau dijual wadah ini, anak dijual di pasar, sakanya bepasir, astagfirullah ya Allah anakku, ikam nggak mano pasir, mama anak berjualan, kayak mudah, ikam ini jadi imam di Masjidil Haram di sini, mudah ikam harus sarik nih. Iya bakal aku berjualan mudahan ikam nak jadi imam Masjidil Haram kena aja. Itu waktu sehari itu pangabulan berdoa. Bungolnya ikam nejar. Jadi si dia kuitannya dasar nang warik ini muha aja. Muhanya berbulu tunggu dikitan jadi warik juga. Jadi itu biasanya doa ini dua nang pangabulan tuh waktu nyaman. Waktu kita terzalimi, ada waktu nyaman hati senang. Itu jar kuitan laki itu waktu nang nyaman. Bah, doakan bae ulun bah. Kita pisu diberi duit abahnya, mudah nikah nakain aja. Itu kuitan laki pangabulan di waktu senang hati. Adapun kuitan bini ini pangabulan di waktu sarik, di waktu sangka atau pangabulan. Jadi kita bila pindah bermamai lawan anak tuh jangan sampai kita nak ada bagus disambat, karena ini jadi doa. Udah jadi wali kam nakain tuh, tentunya sudah. Nah, jadi kenapa ya? Karena kuitan bini ini adalah sakulahan pertama anak-anak kita. Abah kadang-kadang malam aja datang, yang subuh hilang sudah. Nang tak kumpulan anak banyak ini mama, nah mama nih, banyak harus sabar. Jangan dinampakakan seorang tuh sangka lawan laki di depan anak bakal lahi. Ini abahmu nih nakain, ini abahmu nih aja. Nang bini abahmu kada pintar bahaya aja ini aja. Jadi anak bahku bungol lama. Di hadapan anak bakal lahi nih kinanya. Kayak ini orang bakal lahi aja. Bakal lahi juga kinanya. Kain aja mau bakal lahi masuk dalam kamar, kunci kamar, ayo han bepuntal lagi. Anak di luar kada lawas umanya aja nah bakal lahir terus pang. Jadi itu ya lah tayun bakal lahir di luar ya lah. Nah pacangan anak tahu akhirnya ya anak bakal lahir juanya. Nah jadi nih mama lah bibinian kalau sudah besi anak jaga muntung, jangan sampai keluar kalimat-kalimat nang anak kita ini jadi durhaka lawan kita. Karena ibu adalah paling dekat dengan anak-anaknya dan paling mempengaruhi dalam kehidupannya. Bangun anak tuh menangis siapa dihiaunya?
Abah ka mama ka? Jarang ada abah. Mama, ya, memang mamanya nang banyak. Abahnya di pasar, abahnya di Tanjung, abahnya di Kaluah. Ada danya, sudah ganal anaknya hanyar, ini siapa aja? Abahmu nak kayak tahu lajahan, setahun sekali datang. Yang lah, nah, jadi nang paling parak tuh siapa? Umanya. Dan paling mempengaruhi dalam kehidupannya, maka seorang ibu haruslah pandai menuntut ilmu bagaimana cara mendidik dan memberi pelajaran yang baik pada anaknya. Jangan kasar, samuntung dijaga, jangan emosian. Nya kapian menang kita tuh lah emosi anak kita kayak itu juga kena. Supaya anak kita jadi anak yang saleh dan salihah. Kemudian sambungannya kita sambung lagi insyaallah di minggu akan datang insyaallah. Banyak sudah kita dapat ilmu dan manfaatnya kah? Mudah-mudahan anak-anak kita jadi yang saleh-salehah. Kemudian ulang pengaruhnya kita sebagai orang tua juga ya kah? Diberi Tuhan kesabaran, diberi Tuhan anugerah kau mendidik anak kita sehingga anak-anak kita badataan kau menolongi kita di alam akhirat masuk surga badataan saparanakan kita amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim awalana. Nas'aluka al-afwa wal 'afiyah wal mu'afata daima fid din wal akhirah. Wa maj'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa talamiidina min ibadika shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.